kadom kadure phasa me to ne pini nali tum han video na kevan pinang ko kalam thegela pulio kopima pulutang te ilitum makorte so that alangli men labangke Fullyfast Teron so that ajoklo alangli arong labangke amri west karbiang lo putsaria sor alangli kisu that pen ajok alangli December pen non an kisu kacelang aphan hospital an ciklo Johnny an hadak dolo dipu medical college si alangli si celang bamlo ang dipu medical college alangli hadak hormu kadure hormu katora pen ajok alangli Dimapur an tebohet tu ajok alang Dimapuran damlo lapen alangli dipu medical college long stami alangli 30 ke paisa pt kang lo ladak pen edet ajok hormu katora pen ajok alangli Dimapur an tebohet pen ajok Dimapur an damlo Dimapur sami alangli fan alivar so kisu kedoko ajok alivar saminon avipino lapen aphek ang thin sami injir at lo pusipu lasi alangli fan blood stame bong krihini piat lo bong krim piat lo bon sami dordela bong krim pen dordela alangli towe ajoan ke alangli tung bill sami 60 ke an pleng rok lo asi 60 kan pleng rok pen aku puthot blood nang jila aku bong pli nang jila pu alangli latum kadure pen ajok ali kopima pelute alang tangka sami 60 ke abil pidet 30 ke tangka thok det pen alang tum kadure pen ajok lasi kisu ka kelangji phan ke litum cerap citu tu nanali ke media phan alang tum kelang basame litum natum la thamnel kelang lang basame chini po lasi alang tum so detlo alang towe 7 April an mangke bong plia blood nang jila lapen 60 ke abil pinang jila alang litum non kadure la baganon di Dimapur Hospital along sidolo lasi alang tum non 60 ke tangkanang jila lasi kadu kabe sitame karbiang long arab doan kethe keding doan pusame iltum cerap citudun tha kadu same kethe keding karbiang long arab doan same kedoko tum pusame pharpho mate sursi surinang tum doan pusame karbiang long kethe keding doan pusame arab dun pupsi nihin pen chuning rilo pen ning thelu asa alang li puan kisung alang li ka charlie ang deng labake ang li first semester an lo ang li first semester alang li exam sami tokdun edelo alang li apo men labake jonateron lasinal tung kadu kabestame kisu kimi dabje phan kisu kimi je phan alitung an cherap chitudun tha alang litung non kisu thektik mate lapuson kisu ke ilitung theklong lipin la lasinang litung kadu westame natum ka do kavestame cherap chitudun pupusi nihin pen ning thelo ase alang litung phan kisu ke medabje phan lasna tum karbeng long do an kethe ke ding do an pusame cherap dun pu chitudun pu pusi ning thelo alang tum karkut tame jipe number same dak people lo asin tum ning kemi tum karbiang long do an karbi pudan he cerap seroy kenang so that pulong tek karbi hian ke cerap seroy nji thema cerap situ dun na kedokok tum pusame rap dunon altum alo ai ke arnama hirjume longji lasi nihin pen kachuning rikela pulo kadok wasame cerap chun thalong pum kisum thektik la puson akisu ke iltum ehem chior et bustame lapulyo itum long le na kisung hut pute men ke long the kaddo ko besame chinlo kisung atum pusame chinlo kisung pulutang the kaddo besame men ke long the se alang li tum same pina tangka war depen puthot akunang jila puyo alang tum da dorde de lo kadure pen jok se kaddo ko besame na tum cherap chetodun pupusi nihin pen ning thelo la penali tum along cerap chetudun an pusame arnam along hirjume paduna lasinal tum cerap chetudun vektha nihin penchun altum kisu thek alna ka charlie tarang le atta same komi hela ison san lo al same nikar kang ni first semester ka charlie exam sai tok don le delo alang le kisu lasin tum ka du ka same cerap chetudun pupsi nihin pen ning thelo
langsung tum detail salam cini ji pulu tangte screen nong paklang an langsung contact number long nang litum humri no la penal tum detail salam cini et po asin hin pen kachuni reji ke nangat natum hanang than pachin thek charlo lasinal litum kadok ko stame cherap chetu dun pupusi ning thelo karbiang long do an ke thi ke ding ke tum do an pusami chelang dun ra karbi putangte karbi hian chelang po chi jin su po cherap chetu pupusi nin pen ning thelo asin hin pen kading ji ke lapan hello nilam the kado